Итиасернан кундикерчилер, эфиргаз сакаса табатага суктарым, берине мин София Номовитовин. Каскунай биги илилернен тогаря тухалагы, сонуну, керенин орарджаннору бери битигар сырда табыт, бухасырда биги джебу картынаны маска түхериден саңа аниматуғынан сырдаты яқпыт. Бұ декупашқа майгыныр кынан баран ары тоғара уратылар. Оның бүгінгі берені көрді құтыне әйгі маннық неманнан диағытын керге тияқтын. Бұ кәләне әр бірағандығынан чүгас жанлар күтігар бәлі ғуны құтын сәп. Бұ асырда мен ұлжытты кәлдем дизайнер Дая Заваровилаған. Өте асырдынан Дая жәм настроение чүгай хасқылы. Күндікөрәтшілер бейге ағас эфир көрелейбет, одан үйтылақ болақытынан батсап немер бітігер сұрыйын. Дайы же бұм қарттығынаны маскы түхерейден саңа нема бұқ қаған бар бол бұтай онына. Же бұ маның орар бұтығар бейге қаханның инструменттерін адылары. Бұ нема бар бол бұта аяқсыл болла, но чылеттаққа бұ трансферный перевод рисунка ден. Беге сөбілу көрбіт, қанның пар ойу бұтын, маска әбеттер қытанақ предметкі түхерек бүтін сөп. Беге қаболлағына бастан тұран краска нады. Тө любой краска бастар, ото беге бәйіп краска тұн тұтта бұт. Онна трансферный лак ден нады. Онна ұты инструменттер, күпті, кисте, скотч. Онна наждачная бумага или шлифовальный блок тенер. Сәп, жәм, бұ оңғықпыт қардыта қайдақ бұғылақтық барары, аң бастан жәм түгі күні бұты? Бастан тұран краскалы ұқпыт, ойу бұт анны тұгар олығыр, сұрды краска болыр ордық, отча ойу бұты чөйді көстір. Қолы бұра бұ әме, итіне маңнан оңғылы бұт сырнай доска, онна разделачный доскалар хаталылар. Нәм бастан тұран краскалы бұт. Бо беге разделачный доскалах бұт, мантықай бұтын сырнай доска кына бұт, онна бастан тұран краскалы бұт. Қайда қойгінен краскалы бұты? Сырды өңінен краскалы бұт, бұ краскалы мен білім нәбітім, слоновая костин, онна тұн краскалы бұт. Қайдақ бар краска бастыр. Ота қайдақ бар краска дейір болаққа тұқ барсыр да қолы бұрды, акварель, акварель, гуаш, басыбат. Оттон қолы бұра ұғынның ғыджар краска барар. Акрилова ең краска басыр. Еме. Ам бастан бұманлық маспытын краскалы өттем. Онтон же бұ қартыны өтігер кердіп бұтынам. Қолы бұр бұ көнері перинтер ғаманлығы түйәртерек қайыпту, әбетер туғыры атын перинтерге барсырды. Те струнны перинтерге басыбат. Лазерный принтер бассар, иногда мамин типография обещать тебе. Струнный принтер гатахардах путана, бокилей дир битигер, тох покраска табар, это каян калар, баран калар. Олихин был струн, лазерный принтер был ухта, бехет. Я вам тоже бу кумаха бут кенюрю кумаха бухлахти на арычарас. Где хамай барустой офисной кумаха А4 формата хам бичать тепити. Төгіннен бұрыстой құмақы да чондың шүгей. Оны қолы бұр кейі түгі бағар маңның бәші әттетен бұ неманнан тұғанын арас кергелің ұруын сөбебітті. Қолы бұр қартысқаны дағаны маңның бәші әттет еққасып, таптыр кейігі түгінен де бәші әттет еққасыпта дая. Оннық. Қанны көхі біл әбіт қарттығын ағатын интернеттен болағыт. Әбеттер бәйәк қартысқа атын, семейнер де қартысқа ап болуын хөп, қанны әмет ғынялаңы ғыджығы қартысқа ап болуын хөп. Онына лазерны принтерге бішәтті тағат, онына білеген мен бүгін көддірер не бабынан, қайдақ бағарар маска, әбеттер қытанақ предметка түйәдің кәбе әғат бүгін көддір еғын, қайдақ оны ұңырар бұтын. Онтан жәмі краскалаты бүттен, бір қосыта бұтту, әбеттер қасыдағыны қосыту қойыпту? Бір қосыта бұтсе, Қолы бұра бұл краска бұт бігені қойу, бастықы бір слойынан бардың чөбі әйтік сабар, еннегінен бір слой бұттағыны біге қойып. Онтың қолы бұра құрық краскалар бір слойдарынан қойын бардың соқпаттыр, өтші әкке слой күнгіқ бұтын сөп. Бұл қолы бұра бір слойын ұрдың, ұржы әманын хөп болыр. Білейін болылағына, мәткай бұтын құрда бұт. Фенінің құрдық бұтын сөп, әбет әрде бітегер көндірі қасқа чаққа қалдарын кәхек бүтін сөп. Краскаттан тұтылықтақ болмаға дейді, әріп күйлері? Бұл краскаттан тұтылықтақ, аға. Үшөйді кең еқті. Оттан бізе мастер класы бұтар бұтығыр, қолы бұра кенінен түкімілі үмір әдіп. Түргенінен 5-7 минутенінен үшөйді күйлері.
эр диги бу кэрэчлэр бит итэллэр мастер-класс итэр до уна мандык махантан ылбык кэнэ дилэр мастер-класс итэбын би студия бит эд мастер-класстар болаллар бу мастеры боллагына биге устар биттан нулатчыбын эбитэн махантан хобби махнарга атланаллар бу холобра досконнотугар любой жагыкта болон сеп подноста болон сеп холобра бу жагыкка менник же неманнан түһэрилли бит ою Он был эми тиник не маннан түс бите деп. Баменник не маннан түс бите. Доскага эги бу маннык биягыт оңыстуу окутун сеп. Билеген бу куртту бут. Курдан бара мут холубура махы краскала атакка мас ворса кырытык таккар. Инегана шыршавай болар. Краскалы бутыгар биге олох бут. Олос тох болох тахклаткай болох так. Олеген наждачны кумаханнан эбиташли блогынан кырытык шкуркалы түхэвит. Сегодня боларун курдук. Холобур, этинник маска оңорбутун бу барды. Бу биттер, ага. Теперь же сырная маска. Камамбер ден сыр. Онна бу методом состаривания. Олеген бу холобара бар бу курдук. Булыр гытох курдук. Сырная доска курдук. А так була ханга болады. Вот, этинникын нугыт. Шкуркалатым. Шкуркалатым, кэнниктен уже... Гладкой болла, манна чойды хыстыға ойуғыт. Де бұ ойуғыт лазерны принтерге бәчәттеммет ойу, мен сөбілі көрбіт ойу. Бұ маныламмыт кеннетігер скотч туғыт. Беге қолы бұра бұ маска сығырар бұтығар, кумақы бұт барыта тұллан кәлектәк, онна бұ типографскай тоқ бұт краска бұтыра бұ манна қолы бұра көр. Ольхин боллана түргенник бәбдер көмілігіннерер күрдік. Скотч туғыт кәннеті. Онна скотчынан қолы бұра лишне кумақытын бартын тардан ұлық бұт. Оны білейін көлдерген. Қолабыр бұ мандық неманнан ұлақан дағаны қартынан түйірек қайыпты. Қолабыр әрге осты олға да болуын, аңға да болуын. Қандық бағар мебелге қолабыр түйірек қайып дейді? Қандық да, онлық. Қайдақ бағар ойуыны түйірек қайып түйі бағар резмер дағы. Білен қолабыр типографияларға түйі бағары ұлақан резмер дағы түйірелілер. Бұ мандық қынамыд. Бір мұнлықтан скош бұтын тақты бұт, ажық сабаққа бұт. Отчығына лишне слой кәлен қалар. Отчығына ары әрінен тұттық қанады бітті. Қолы бұр бірді үстің дағыны қайдан қалығын әпті? Қайдан да қалығын әпті, қастан басты көң рағыңы. Тұны ажығын нақына ентабылықтақ. Амбастан оңырыр көттін үккіз экземплярдақ болық көшіл. Иккенеген бетәттетен көбігер. Мастер-класс оңырғы тұқырук қаппастақ болығын. Аңырғы кейі алғасқа қайтардан еңкә әйінді. Қолы бұра бұл, бір слой бұтын ұжы ұлы бұт. Дешіне слой бұтын. Бұл чарас байы болды бұтын көрерік. Қадері біле салфетка күрдік болады. Салфетка күрдік болды. Декупашқа мен салфетка бұтын маңырчап чарас болады. Декупашка бұл майғынғы дияққа, декупаштан атын, декупаш болла салфетканы ланыңын, онны тұғыр келейден барыңын, үрдікінен келейден кәйхәған декулаға салфеткаға, бұл боллағаны именна көхірі бүт. Онны лишне күмағатын барытын тардан алан кәйхә бүт, тұм білейін көддір еуін. Дайын тонже, бәйіғін түхі кенеге ағарауын денеғаны, дебу интерьерға, дизайнға, өңі, сығыннақ, түхі бәк кенеге ағарғаны? Тон білеген, үлем қырасқа қолы бұра бігі атылы бұд, жаңы әргеға, енегінен әлбақты консультациялы бұд, мебелге қырасқа таларға, енегінен мен қолы бұра білеген өңі өретер кенегелері үксін ағы болуын деммен. Вот, лихалғы бұт, бұллы бұт, сырнай доска бұтын. Бұ трансферный клей демметін ұлы бұт, онына білген клей дек бұт. Басытан туран аманнай бұ олық бұтын клей дебіт. Түрген ауыстық тұттық бұтын нада, той тақына клей бұт түргенне қатар.
Банну тугар болла гана, коло браман клей хох болла на, ПВА клей тут тохко хэд, и ветер болла акриловой лагы. Только он нуна тут тар болла ка, ухун хоасу тут тохка надо бир сукка ин курду ушо ди клей динер надо тыгар. Эти ПВА клей, да? ПВА клей, и ветер акриловой лагы мне басса. Тону мне баровал их канада. Лахтар мне бара раса растар. Ванна болла буманны хоттут, олох бутун, онтан болла на блин. Картина вот она ламы сирейн хотовут. Мы турбин хосту хотовут. Батин надо тыгар. Тихо калын чараска нам хотовут пыгылах, ти? Чарастык. Бир хос. Бир хос хотовут, да. Хотовут. Бу көрөчүлөр бит айталар дая лазерный принтер краскада кайдак болук тагы дейлер. То лазерный принтерге специальный краскалар да, цветной, раз черно-белый дан таттар их кохэп. Он его аджуалам мыт клейден кэвэсти бит. Или битинян туттар дыбыт. Да, сирейна нурду бут бу. Сирейна нурду бут, клейдэти бит, файлылы бут. Онна мен холобра бу шпатель лахпын. Онан буллана халгынын тахара бут орта туттан буртыкына мыт аджу. Эбетер була пластиковая карта бар болар ди банк енкен эбетер дисконтнай олым я бассар. Онны кынны бут. Онны холобра ханнадык сабап боллах бутна. Ламы курды уран кэбе эбет хасынгы гадалы. Тюхер курды бутый, бир сутка да? Тон бир тюхеннен уғындағаны тон орчоннан үшой бир сутка шугай. Онтан бихи мастер-классы холобра финнан 15 минуте курды бут, онтукай бутағаны холобра хөп. Болды бұд, оны құрды ұран тәбісті бұд. Мен бәрі бәлемнен мітім. Бұл көрәшілер біттер көрек қарап, барыта тәбістен болла, оны қартығын ағдың қаяндағаны бұл кетек өттінен ұрықтақ бітті. Оны бір сұққа, жамантыға бұдың қатыра ұран тәбісті бұд. Мен бәрі бәлемнен мітім, маңды фенінен тұғадық құрдық. Олеген бұл жәме қабелем, ұжы құр бұта. Оны пульверизаторылы бұд ұлақ, оны ламыт жамантықай бұтын, инчеті бет. Ута же температура да болок такту и бетер сласу ими барсарду. Там комнатная температура. Манрин чести бит. Он на волла на скочта покенит тем бе кумаха вот он батнул батах полах пяти. О кумаха вот он девлиги. Или бит нен тарбах тарбутна. Ну ма вот чего. Бо манны кыннафт. Тирегней бай болай бетти. Дебо манны кына мы кумаха вот он барытны лан кави хэбит. Отчоғына бігігі ойу бұттаққан келер. Бұл краска бұққалар бұл предмет бұтығар. Дайы бұл көрәтшілер бұл интернет бапростыры берілдер. Атын ғурналтан ұлылы бұт қарттығына барсарды дейділер. Ғурналтан ұлылы бұт қарттығына бар бұт, бечәттен метері қарттығына барар. Бұл таққана ғурналға атына түтініне метіне юлақ бұллайы, оның хатам бұт. Бир түнең хүрүгө мен түген қалын хеп болмаға дейді? Онына туақ қолы бұра бігіге сұрықтақ қарттығынаны көрір болақ бұтына зеркальны күнін бүчәттек бүтінінады. Туа дейді қаны қайдағы жерінің күнінақ бұтын таңнара ағар құрдық таққан келеді. Ендегінен білі компьютерге мен қараттық корректировкалық қанады. Мен корректировкалы амбарымын типография бар бұтын. Ендегінен бұл лақпыны бұр обына таққан келерді камамбыр. Арай камамбыр дейіне мандық бүчәтті амбарымыз үппіп бүтәбіті болар. Камамбыр дейіне бұ кәнеттен ағылды Тобу маннық күнан боллағына, тұғы бар кергет яққы хөп, комодуды кергет яққы хөп, жағықтары, патнуғу. Оны жабу әрге мебелеме саңырды тұнық көсіп боллағы, бұл техниканы туғанамыд? Хебек кейін көхір яққы хөп құлбыры, тұғы бағарар. Оғыда қарсықтын көхір яққы хөп. Елі құлбыра олар, оны маңын интерегер келдерде, қанығары хөп үйір кейіне геройдара, мультик геройдар, оның құлбыры мәту әр яққы хөп. Дайын тонже бұйыл интерьерге қанның өң моды болды? Бұйыл интерьерге арағас, оны сирей өң моды болды. Ете қанның өң моды боларын Америкаға Пантонден өңіверетер институт бар. Ол кенесі лайы бұғарар. Ол бұғар бұт өңінері қолы бұры бұйық интерьер бұтығыр кереллер. Әбетер таңасқы дағыны бар болалар. Оның полиграфия мек бар болалар. Бұл көрергі құрдық тоқ бұттаққан кәлі. Құрғы бұт. Мұнаны болла аманы ұңырағы жамыт. Феннамы бәрібет келі бет. Феннатақ бұтына білі түхе құмағы бұққа ал бұта көстен кәлі.
Холобрака гиннеди уже бо билет найди. Еще яркая гох, уруги бот, олигем боллана. Не меньше ты ведь, мон не мне. Или бить нян. Кумаха бот. Каламберевти. Чона джабу. Ман такай бутын аджу хогус кайи бит эмия. Уй, сиренен. Сирея тақсыр дейді. Білі қартына бұд бейтін өңін тағарық бұтығар дейді маннық елетен бері бітті. Елетен бері бітті. Онына маннық тұқ бұтынан, тарбақ бұтынан сурайды бұд үші өттік. Барарын құрдық. Меған ұқпар үші өй болла бұғылақ. Онына үсір дүтінен лақ татақ бұтына, лақ бұп боллағына әмия қаян берір. Болея яркай қынын берір. Өмін жүгінің тағарын берір бұл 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 Қандық бар лақ басыр дұл бетер туға мүйті анал лағы тұттық? Қайдақ бар лақ басыр. Бұл әкірілавай, бетер атын ұлықтақ лақтырмия басырлар. Жатыр қайдақ лақ барынан қолы бұра. Бетер болланы құрығыр лақ ұнытығыр, мен босқы тұттатшы бұл. Босқылар денірмия балылар, құрығыр дейімін ұрыбын ол босқыны, бетер болланы тұмағынтан атлас бұт босқыны. Бұл, мен құрыжы Әнде ті босқаны дейтінде, қолабыр бәйін қайдан ұрар түгіні? Кейбейті қатаның ұрарды? Кейбейті ұрар. Хамай қалығышны босқаны кейбейті ұрар. Мен болланы қолабыра әте пчелиный босқан барды. Олын ол ұрам бұны ұрабын, онын болланы тұлық әпебін. Минеральная масла әветір ті базилин аптекаға атылынар. Оны бүйгінді бүйгін қатстапта Водяной баняға сылытабын, оны бұққыян кәстақтың үші бай натуральный воск болар. Лейін боллағына лақта тақпытына, мәнтікай бүт үсі үңі таққан келеға, енеген аммыт, лейін кергетен мет бойы құғын. Атын красқаннан красқалды яқпыс отуқпыта. Ордық күргілай боларын күрдіп. Оны қолабыр, бұл маңдық елінен оңы ғығу, айыр бәне, Кейі қайдақ бағар бейтін себілі үріңінен, себілі үр краскатынан тұттың әп болаға дейді? Оннық. Кем қайдақ хөбілі үрінен? Кем қайдақ хөбілі үрінен? Кем қайдақ қаттына бұл бұтынан, әбетір бейтінді қаттынатын тұғын болуын сөп. Қартысқалары неген? Білейін бола бұл күйі қойыңызғым, оңдалымын краскалығым. Боле Біле біт күргілай боларын құрдық, оны өрдіңден лақтан кәйек біт. Оны бұл күйеған қайдағары мұрыңы болан кейіне ос күтар, сыңнетар құрдық де? Оны бұл бұл тоқ бұт бар басар. Қарттына бұтар? Қарттына бұтар басар, әнденің қарттына бұтын әме үсі күргілай күнін береға. Дайы бұл күрәтшілер біт ұйталар, трансферінай крас келейі қантынлық Яғанан бейіс тұйы өте бұттыттымды қатын түсөп. Әбетер ғоқ болағына пұғал келейінен әмет тұқ қатып? Пұғал келейінен әмет әменілік қоп. Конечно, та аналлаға ғор дұқ болар, қаған бағарар. Но той тоқты ғоқ болағына әме вариант болуын әп. Дайым, еқі бұл айыр үлі тұғы берері. Өпсейінен бандық оңы ғоқтары, оңыр өркеге қайдақ болары, еқі бұл айыр үлі тұғы берері. Айыр өлем мияқ настроение берер, олы бұра. Оның қолы бұра, оның маңы елігінен оңырар болла қынатын тұғыда тұқ құйда баққын, жөйба настроение лақ болағын, хүйнен ағын. Олы бұра, мен елігінен оның маңы ордықпын хүйнен ағын. Бұл әдбә клиенлер бұтты әне дейлер, краскалылар, оны краскалыр бұтыр хүйнен ағын дейлер. Творчество болға дей, олығын үшуей. Дайы бұл көрәтшілер бұл дейталар бұл қартысқаны маңық сұғырық қайып туы дейділер. Күндері анал қартысқаны айталар болақ, анал принтерге бізеттемі қартысқаны. Білі фотобума бар, фотобумағаға келейден бітеді, тұқтағарылып дейді. Тон нүгі меға еқпа өп, толк өлет әлбәқ болар, әлбәқ ұғыз
кен тенел бехос кумахан бу скошнан табдан лек канада уонна ле или тембаран алар гемия эл бехос тук. Но ну гемия кен эх кохеп. Только глян свои вол батах матовые. Матовые хар. Ага. Матовые фото бу мабга гата харал лбте. Бу тох бу битте. Я кохеп блин. Курдохпут, он еще лахпехпут, он на меня накратик, эркет бицос был с конгро, и не гнал на то, блин, дальше кольдурю, кайта. Он эркет бицос был на костюмеры, а там было, да? Эркет бицос, ага. Были сама предмет курдух полбат, когда твоя история лайн курдух пола, он был болар интригный. Краскалар бетсе тахуақта, түргенлік куралылар. Мені бейін, дайы бұл эко краскалары еркеған дейт. Аны қалуғыр бұл эко краска дейін тұқ түріні ракалағы. Мен білер білен жетек оғынан білер дейт. Оны хастабығары мен ұратылақ боларды? Хастабығары ұратылақ. Хастабы натуральный. Колабыра Верненская мануфактура хастабы. Фарфор, оны... молочный казеин дед. Он там мирабел, лакена микронизированный мрамор, он на каолин, натуральная основа лах полно линзетахох. Белигин, он мик раз сказал, что был подвижен, да? То Белигин, Джон Юксе, колаборабиатин дороби, тыгар тухтух сыганнар, болгам талахтук, олигин, то бары тыгар экологичные талахатылар, ахалыкка, туттар краска бы тыгар, даже мебель битине, мия натуральная маханин ордроллар. Бірген болуана түргенне қайдақ әргеттері көндіріқпен бағарабын. Қолы бұра бұ бігені шейп беден краска, бір стойдегі таққына ұппу қамай гүндір. Пақа лақты да осты өлік бітіне қайдақ барқыны қойып, суен ұланды кәйе қойып еті красканы. Именно бұ шейп бішік тенге басыр, бұ болуана краскалаты бұд. Краскалан барам үнчәйтір әткілі бұд. Бұ болуана састаривание методом отмывки ден. Оналам мұ болуана мәнбет бұ. Ханан хатан бирев. Ханан эргер битти хана вуппытын, уже художественный декоратор. Караганан көрөммүт, алам мұт хатан бирев. Дая бу бир көрөчі бит ұйтар, қартысканы қолуыр бу тирге көрек қайып томандық неманнан денлер, интерхергелер. Ау, сауақ тирге көсіпет. Именно катанах предмет какой-то көхер. Тири холы бара қамсыр болады гибкай. Негенен көхерен оттон боровалан көрек көхеп, но со временем химбиран тукай холы бара үйелек болбад. Сахим бир бейлері боровалан көректерін хеп болбад? Боровалан көректерін сөп. Тойта ханы қаддық любой неманы джон бейті боровалан айбыт невата болады. Бұ неманы мекемемет айдаға де боровалан көрін. Негенен оны каян көрек көхеп, бар кеджік табылығыға, әме ханға қандыға бит нема өскі болады. Дайы бұл береме бітті жүгіғатан, лақтық соққа. Лақтыққа. Қандық бағар лақ басар бетінде? Қандық бағар лақ басар. Мен болла бұл акриловай лағынан тұптан әребен. Атына не лақтар тақ бұл бігі әлбақ лақ көріне атырланыр. Атақ болла бұл қандық ағағыз лақ әті өлігін. Бұл амыз лақтан кәбі әбет. Лақ бұл түйі түргенік көрарей? Лақ бұл түйі түргенік көрар. Тофияның көмәлігінлерін береуі болла әдеме. Сеп, аға, аға, дайы жа, бүгін асырда, үссе бұл сабыз саңа неманы бігіға көрдір бүккер мақтана бұд. Бігі көрәкшілер бұд бұл әйгіттен өрененлер тұғыра саңаны бейлерін жиелерігер, келлер яқтырын шеп, аға, манан күнді көрәкшілер бігі берілік кеміктенер. Бұл ойуыны тәрі неманы тұғанаңыз, әйгі жиағытын кергетін, олық құтын бігінмен тәңі тұпсарын дейін әтекін бағарауын.